Catrin Weicher ydw i, a dw i yn swyddog datblygu Gogledd a Gorllewin Cymru I Benthyg Cymru. Llyfrgelloedd Pethau ydy yn syml iawn, da chi'n mynd yna I Benthyg Pethau, ond yn hytrach na Benthyg Llyfrau, da chi'n Benthyg stwff o tools, offer garddio, stwff crepp. Mae o'n arbed arian I ni, mae o'n rhatach, a mae'n arbed lle yn o'n cartrefi ni. Rhiannon ydw i, dwi wedi Benthyg o Llyfrgell Benthyg Llanu yn Llanidloes. Dwi'n meddwl bod y syniad yn wych bod ni'n gallu rannu adnoddau a dyst yn rhaid I ni brynu pethau. Dwi jyst yn trio cadw mewn cof os dwi'n prynu rhywbeth mae'n rhaid I fi ffeindio lle iddo fo. Dych chi'n rhan o gymuned sydd yn rannu adnoddau. Ffordd da ni'n prynu yn cael effaith anfarth ar yr amgylchedd. Da ni'n prynu gymaint o stwff. A be da ni'n ofyn yn Benthyg Cymru ydy, da ni angen perchnogi'r stwff mae gyd. Mewn argyfwng costa byw, mewn argyfwng amgylcheddol, mae gallu chi arbed arian ac arbed carbon yn rhywbeth hynod bwysig. Dyn ni wir yn credu os da ni'n gallu gwneud Benthyg yn hawdd ac yn lleol I bobl, da ni wir yn gallu dechrau newid ymddygiad tuag at stwff. A mae hwnna mor bwysig os da ni am adeiladu dyfodol gynaliadwy.